اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Цул тӀаьхьа, فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ТӀаккха марша а догӀийла, массо а гӀуллакхе АллахӀ Дала вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما. Везан Дела, тхан вовшахкхетар беркате а, къинхетамечу а дехьа. واجعل تفرقنا من بعده تفرقا سالما معصوما. ХӀокхул тӀаьхьа дӀасакъастар, тхо маьрша молуш дӀасакъастар дехьа, хьайн лардинчу а дехьа тхо. ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. Тхуна юкъахь дакъаза верг ма вехьа, хьайн дита хьарам дерг ма вехьа тхуна юкъахь. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Везан Дела, нийса дерг тхуна ма-дарра дайта, цунна тӀаьхьадазар лолахь. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. И харц дерг харц хилар гайти, цунах гена валар лолахь. Оха а баьхкина болу новкъахь, тхан даржар дӀа а дехьа, тхуна чу сов дохадахь, тхан олуш долу дош нисса а дехьа, тхан дегнаш хьа а дассахь, тхан маттера шераш хьа а дассахь, оха дӀаолуш долу дешах кхета а кхетадахь, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Салам алейкум. ТӀаьхье беркате йойла. Хьоме вахархой, дуьххьара со Бартлашо ассоциаци ю вай, гулам тайп-тайпана, ассоциаци ю, шарна билгалваьккхина хьалхавай ву со. Ассоциаци ю, гулам бина дуьйцуш, вист воцуш, шу гулбанца. Вайна ма-хаъара, тахана 1991 шарахь, 6 сентябрехь, вайн нохчийн къомо маршо даьккхина, маршо де билгалдаьккхина де ду. ХӀара де массо а шарахь вайн хьалхалучара, вайн политикаша, вайн къоман хьалхалчаша массо а даздина де ду. Кху шарахь хӀокху гуламан вай дӀагулдаларан маьӀна хӀун ду шуна аьлча, хӀинца хӀокху дийнахь хӀокху гуламан дӀагулдалар. Вайна мах баккха доьхна бу вай. Вай мохк тахана оьрсийн эскарша дӀалаьцна бу, вай гуламан баьлла бу иза. Вай къам оккупаци тӀехь бу вай мах. Вай Делан лаамца, Делан лаамца, оха аренца нисделла вай. ТӀаккха доьхна долу къам массо а хенахь, исторехь массо а къоман тӀамо дохна долу къам, цу юкъахь бекхамаш хуьлу. ХӀунда аьлча бохам хилча, оцу бохаман жоьпаш йохуш, адамийн кхетамаш, некъаш йохуш, и бес-бесара кхетамаш хьоло оцу нехан. ТӀаккха оцу къийсамаша керла гуш вала хан хуьлу царна. Оцу бекхамаша вовшах долу дегнаш хадо, доггах йожа а йожу. Муьлхха а и вай къаьстина вайна хилла дац иза, вай хьалха массо а къаьмнаш хилла, вай хьалха долуш иштта цхьа Делан закон ду. Делахь вайн АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, кхетамаш а вай, адамаш а вай, вайн тӀехӀоьттина хьолар вай а дийш, цунна жоьпаш вала а дийш. Цундела цхьа шо хьалха вай кегийрхой гулам хир веара, хӀара хӀума хьалха шайна дер дац, хӀун бахьана аьлча, хьалха хилла, ХӀокху Барханаш организаци Ӏалашо хиларш аьлча, гӀош деча, хӀара общественная организация ю, политическая организация яц, политический целаш йолуш, именно конъюнктурный целаш йолуш организация яц. ХӀунда аьлча тахана тӀам дерг цхьа чалх, цхьа бехача чалх санна, иштта цхьа чалх ю иза, массо а меже болх беш хила безаш бу. Масалан, вай къоман куьйгалхой валахьа, вай пачхьалкхана вала, аса декъа къоман куьйгаш бу, когаш бу, массо а декъа дезаш болх бан безаш бу. Ткъа де цхьана коьртехь берш хьакхавалла цу гӀуллакх дац. Цу кепара цхьа вай меттахь делча а, гӀуллакх дац аьлла, иштта вовшахкхетта организаци ю Барханаш. Цу юкъахь вай къоман юкъахь шен бес-бесара тӀаьхьарна бевзаш болу нах бу, шен-шен Ӏилманашкахь бевза, истори Ӏилманца, дин Ӏилманца, вала экономика Ӏилманца, тӀаккха мехкан бала беш цу баланах дакъа лаьцна тӀаьхьарна вала бес-бесара нах бу цу юкъахь. Вай ма-хаъара, цхьана стеган шех кхетамах, стаг стенах лаьтташ ву? Кхетамах лаьтташ ву иза, цо шен дагахь деш долу некъашах лаьтташ ву иза. И цуьнан кхетам, и цуьнан лелар аьтто беш бу, амма нахана цу дина хӀуманна тӀехула вевза иза. Цуьнан даг чохь кхетам бу, и стаг лело, амма цо леладечуьнца нахана вевза и стаг. Цу кепара къам а, оцу къоман шен кхетам болуш бу, амма оцу къомо лелочуьнца и дуьненна къам девзаш ду. ТӀаккха тахана хьан вовшахкхетар хӀунда хир ду дара, вай кхетам, вай лелош дерг дӀасакъастадо вовшахкхетар. Вай кхетам, вай лелош дерг, кхетамаш шийца хӀума дуьйла вай, вай лело довза а ца девза вай. Расса маттахь аьлча, разрыв поколений. ТӀаккха вайна кхидӀа хуур дац, вай хӀинца оцу бакъдечарна президиумехь вайша Ӏаш волуш, вай кхетам хӀун бу дуьйцуш, вай хӀинца цхьаьна хӀун ду дуьйцуш, мича кхаьчна а дуьйцуш, мичахь сеца а дуьйцуш, тӀаккха бен вай кхидӀа мича хьалха деза некъаш догӀур дац. Цундела хӀокху шарахь хӀара Барханаш организацино вай коьртачу Ӏалашо яьккхина ду дара яьккхина, хӀинца Ӏалашонан цӀенах цӀе а йина, вайна, вай мехкан, вай синан, вай кхетаман, вай динан, вай доьзалшна дай хила, мехкан маьрша дай хила дезаш вай. И мехкан маршо, цунах йоккха бехк, боккха бехк бу вай оьшуш болу. Амма и мехкан маьрша хуьлур дац, вай и хилар тӀехь барт хуьлуш ца хилча. Массо а тӀехь барт хуьлур дац, барт цхьана хӀуманна тӀехь хуьлуш бу. Тахана аса кхетамехь, оцу мехкан маьрша ца хуьлуш болу нах бу, векалш кхидолуш хьабаьхкина, Ӏедалшка векалш болу. Барханаш организацино 30 шо далахь, оцу кхетам тӀе бина дуьйцу вай, кхетам тӀе лелаш а вай, кхетам тӀе динчу вай муьлш ду аьлча, вай дер ду, бехк боцуш, Сибрех дитина дохе, ах къам халла дитина къам бу вай. И диц ца даларо вай кхетам кхоллало вай тахана. Вай дер ду, и вай тӀехь бохам бина болу оцу мостагӀчун тӀехь, ах бӀе шо даьллачу хенахь, толам баьккхина, 6-чу августехь, толам баьккхина, вай маьрша оьрсийн къам ду вай, цо вай кхетам тӀе бо вай. Вай къам ду, 6 сентябрехь, тхо диканаш шуьга бо дика а ца оьшу, тхо маьрша къам диканаш аьлла, маршо кхайкхина къам ду вай. Иза вай кхетаман белхаш бу уьш. Делахь вай лелар белхаш хӀун бу, цу тӀехь хила вай дийцалаш. Уьш хӀунда хилла, хӀун новкъа даьлла, кхин новкъа ю, уьш дийца а дуьйцуш, къахьегна Барханаш организаци. Бакъдечаьрга шун дика а хаьа, шун лакхе а дара, шун даьлла а дара, аша дийцахьара, мичахь сецо хӀума, мичахь ваьлла сецо, хӀун дича дӀавоьду те, ма боккха бала бу къомехь берг. Дагадовлий боху, и кхайкхам бу Барханаш организаци беш берг. Дарж дуьсуш дац, я дуьне дуьсуш дац, вай массарна а вай мохк беза, вай къам беза, и ирсе хила вай. Цунах къахьега вай аьлла, ма дӀадаханчу шарахь шиъ вовшахкхетар, и вай 23-чу февралехь, 6-чу августехь, тахана кхозлагӀа, дийриг ца гуш, ца деш, хӀинца дагадовла дийцаш дара вай, хӀинца дагадовла аьлла, иштта лаьцна, дина бу гулам, конференци, 6 сентябрь лаьцна. ХӀунда аьлча хӀара, оцу вай деношка, уггар коьрта ала мегар ду. ХӀунда аьлча 300 шарахь дӀахьош долу некъ, иза маршо некъ ду тхо. Вай мел баьхна болу, вай мел хьаьвсина Ӏамру, вай мел хилла ирсе денош, хӀокху маршо некъахь хир ду вай. Иштта Ӏалашо йолуш, хӀара белхаш хилла, Барханаш организаци, хӀара вовшахкхетар ду вай. Шу дахар массарна Дела реза хуьлда, Делан хӀуманца цхьаьна дӀахьо вай. Шен. Дела реза хуьлда.